Kuyandlondlobala buhlobo emkhatsini webukhosi bakaZulu nebesive semaSwati. Lokhu kubonakale ngesikhatsi kusindvwe ngebelitfole kaVilakati egocweni kaZombodze ngesikhatsi umntwanenkosi Bambi Ndlovu longumntwana wenkosi Zwelithini akhipha emalobolo kuwo umndeni wakaVilakati alobola Precious Vilakati lo umsebenti-ke lophindze walandzelwa ngumembeso. Lo msebenti-ke ubusiswe kuba khona kwemakhosikati esilo, sigodlo, abantu benkosi kanye nebalondolozi. Bekukuhle kudzelile laphayi egocweni kaZombodze ngephansi kwemdzimba ngesikhatsi umntfwanenkhosi Bambi Ndlovu lotalwa inkhosi Zwelithini kanye nendlovukazi Mantfombi alukhiphela ebaleni lutsandvo lwakhe kuPrecious Vilakati wakhona endzaweni yasegocweni nakakhipha emalobolo lalandzelwe ngumembeso kuwo umndeni wakaVilakati. Lo msebenti lobo ubusiswe kuba khona kwemakhosikati esilo Sigodlo, bantfwabenkhosi, balondolozi kanye nesive lebesitowuhalalisela laba lababili ucale khona ekhaya kaVilakati ngesikhatsi lentfombi ikhishwa ngibo bakubo kaVilakati kutsi sale ihamba iyowucinisa bona buhlobo lapho sendze khona ebukhosini bakaZulu. Kube sekufika sikhatsi lapho khona basebukhosini bakaZulu bembese bakhoti babo kantsi bacale ngaye make wamakoti kanye nalabanye bomake bamakoti kulomndeni wakaVilakati. Kube sekulandzela kwembeswa kwabodzadzewabo makoti kanjalo nabomnakabo ngekulandzelana kwabo. Tintfombi nemajaha akaZulu bebangakatibeki phansi njengoba bebanandzisa njalo ngemigidvo yakaZulu kusachubeka wona umembeso. Kube sekufika sona sikhatsi lapho bona basebukhosini bakaZulu babese balandza makoti wabo lokuluphawu lolukhomba kutsi sewungumfati ngalokuphelele ebukhosini bakaZulu. Sibhaca kanye nemiso bekusolo kuchubeke njalo kunandzisa esiveni lebesitowuhalalisela kulo msebenzi lomkhulu nakangaka. Umntfwanenkhosi Bambi Ndlovu ubonakele asembesa makoti wakhe nako lokuluphawu lokuthi laba lababili sebayindvodza nemfati. Labo ulalele lo muntu omemezayo sengathi uyakhanya uyalila uthi igula likajama lichithekile impithe ingole endala ngeke ifomalandela usodidase inkonye Ngemuva kwaloko ubese uyagiya uyacephuka embi kwamakoti wakhe. Bekhakha makoti bebachubeka njalo nekumembatsisa makoti wabo lokuluphawu nako kutsi sewungumakoti ngalokugcwele kubo bukhosi bakaZulu. Lugedlemba Dlamini lobekamelele umntfwanenkhosi Sigombeni lebekunguyena bekatfunywe ngemakhosi kulomsebenti ubese wetfula sibhimbi lebesisina sidedelana kanye naye endlunkhulu embi kwesigodlo kanye nabo bukhosi bakaZulu kukhombisa bona bukhosi bakaZulu kutsi umfati utsatfwa njani ngelisiko lesive semaSwati. Lo msebenzi wephethe ngekuthi indlunkhulu kanye newakakhe bathambe bagiye embikwawo emakhosikati esilo sigodlo bantfwabenkhosi balondolozi kanye nesive lebesiphume ngebuningi baso kutowuhalalisa kulaba lababili. Lobikako nguZodwa Dlamini, Anathabiso Dlamini egocweni kaZombodze. Bafundzi lababili labafundza libanga lekugcina esikolweni.